Ia whaatara whātu e mawalunga o le tātou atulu i lautou tāpua ika mai moa awhumwhum mai i le neko i whaasaralunga. Maro le langi o mama le soifo manuia whaatara whātu fo i tātou rasenga o le au whaasaralau. Whaafitai o tātou au lia mai whai unga o le nei vai aso. Ia sa whengai e fo i ma kiute ma te au mga duenga. Sa tātou le whailoa i le lava i aso, i le pōwhoi te liro i le tātou atunuu i le whamoe moe sa whātau nuu i le lava i aso i le whai unga o le aso whareile. Whātinoina leo tātou whainga pāro taraiti. Ia, ma ua whawhena o na le awanoa ai fōi i le tātou whasaralaunga le nei. Ia, ma leo o whaawau nei wa i aso. Mai atonu tala whengai fo i lea o whontanga tātou kapeneta nei wa i aso. Ia, sa ngafa mamuta upu i le solulu i le aso whono masani al kapeneta. Ia, ma whaawau mai ai le aso. Mai e pei fo ona masani ai o whai unga whai al kapeneta. O le tele o teimi whata tāofi ia whai unga mō le vai aso. Toe fōi ia i le whono e so ma wha maungia ai a minute o le whono o le vai aso na tuana i atu. Mai tāla whengai e fōi le tātou whatalanoanga ma le whasalaunga i le nei aso. Whapeo na oto i nā tuaini si o whai unga tātou kapeneta na wha maungia i vai aso nei. Ma o mita upu mua ia pe lava sa whaanga solo mai ai e le tunuu i le whaaua uina pea o piliota mo whaalinga ma whaasaralaunga o whaalawelave whapose. Tai masina ia nei whaasaralaunga ia ma o whapena fōi o na whaawau mai le aso rufulu o Novema se ia o lia ia le aso sifuru iwa o Tesema. Ia, ua iei nisi o fuafuanga ua tatala ai, nisi o tātou fuafuanga fo isa iai, e pei o tātou tālunga o le bingo. O lea ua iei le whaiunga le kapeneta, e tatala ia le whai o tātou tālunga bingo, ia fiafi o astonai, mai whaamuta mai le sifurutasi i le pō. Mai e whapea fo i mo tātou whare ainga, ia o whale e tāwhawhau ai tātou watunu i whare kalapu, ma ua whaupopo ai ia i tū la. Mo asonga fua o atu i le aso whareile, e tatala tātou whale nei se ia o atu le tū la e tasi, i le pō, ia po le vaveau, ia au po asto nai, ia e tāpunia i le tū la e se fulurua i le vai luanga. O le lava e fuafua ia le kapeneta, ma pawa ai fo i le talaina o nisi o tātou vavao o loo iai. Ia ai mai se fo i le anga ia tol tātou atunu o ia so malolo, ia vai ia tūlanga o tālonga, ia mawhainga malolonga o le kirisimasi. Ia ai whapea fo i mo le tausanga fou. O le mataupu lona lua e fia whaelo atu, ua whaauawina ia le se tasi o ngā luenga sa amatalia i le whainga malo taluai. O le whaelonga ina ia o awala, po le whaingoa ina o awala, ma le whaatuatu si ina o maota malawa. Mai o le nei bloketi, o lo o ngā lulue ia i le talawhātai ia pia, amatai ia lea wha moe moe, wha whaingo fie foi na whai ma whaasinoala mō le tunuu. Ia ma le nofo mala malama i le mea o lo whapena o na Fiame papa au ai le mamalu o le tunuu. O se vaenga lona tolu, fufonga fo i eile tātou watunuu o le siitanga le o tutongi o sui o nu, sui o le malo, ma sui ta maitai o nu. Ea e pe sasawai
ese totongi o sui o nuu ali ia masui o nuu tamaitai ma o lea ua mua ona tūlanga tutusa ia totongi ma whaamanuianga ia ma whaapeai ona whaatino ia sisiitanga mo lea vasenga o au nanga i totonu o le tātou atunu. Mai tauina le tātou kapeneta o le siitanga muli sa whaia mo lea vasenga o le lua afes furulima ia au le foi si la fia sa whapena o na whaanga solo ia siitanga mo le lautele o tangata whainga luenga le malo ma umanatu ai foi ia le kapeneta ia ai mai se foi ia le komiti o lo ngafa ma tutongi o tangata whainga luenga o se fuafuanga lea ua lewa o na tatau o na whaataunu. Ia ona o mai ai lea i se tasi o mta upu a lewa foi o na talia i le tunuu ia se whaiunga e winga lea i le tātou walele o le Samoa Airways. Pei o na si la fia sa amatalia le lisiina o le walele ma whapea o na amata o na momoli mai i le taiminei o lo o nofo le walele i Australia ia mo nisi o tāpenanga. Ma i le pale mai o le tātou whainga malo fōu ina ua mai fōu ia tātou whainga palota tele le tunu ia ma le whaanga solo mai fōu i o nisi o aia inga wha le tū la fono e whapea o na whatu mawina ai ia le nofo inga le whainga malo. O se tasi le nei o mata upu tā ua sa ngafa ma le ulu whale mai ai maisi o le tātou kapeneta. Ia ua whaisi Naomi o whatalanoa le nei mata upu. I le tā ua lea o le maua uma o whaamaumaunga e ao o na au maia e whai ai se whai unga a le kapeneta. Mai sa ngafa ia le tāpenanga o se ripoti e le soa komiti a le kapeneta sa te whono ai le fionga i le minstai a le atinu. O ia le o lo ngafa ma mata upu tau le vainga o le tātou company valele. Mai o le ua tātia mai ia le ripoti a le tātou komiti lea ma ua whai unga whono ai a le tātou kapeneta e whapea o le awhaamuta le lisi o le valele nei o lo winga e le au maia le valele. Ma o lea ua whaatulanga ai ia se vaenga tuto tasi e ngā lulue i lalo o le vaenga le minister le fionga ia le atinuu. E a mata o na whaatalatanoa ma le company na lisi mai ai le nei valele ia ala e mawhai o na toe whaasolo muli ai ia le fuafuanga o le lisiina o le tātou valele nei. I le Malaysi o le awhaifo ia se suesuenga whaasuetusi mo le tātou company o le Samoa Airways i tūlanga tautupe maua o ai tālafu tuua ia manisi lava o vaenga tāua mo le anga i atu mo le lumana. E tāua tele ia le nei au nanga mo le atunuu i le tātou company valele. Mai e lava le whamoe e au lava o na sila tutoa ia le tātou whainga malo i se tūlanga e whaasanga tonu ai ia le ngā ruenga fo ia le tu tino o le malo. O lo o fia sa ilia fo i se fsosoani whaapitoa e to e mati ai le whaavaa o ngā ruenga mo le loto i whale o le company ai mai se i le tangai. Inisi au wala e mawhai ai o na whaawau ia whainga malanga whaavao malo a le atunuu i le lumanai. O lona winga tātou te talatala ma company a valele o tātou tua oi. Ina ia wha mautino ai e iai pea ia le au nanga o valele mo tangata Samoa. Mai ua i le taimi la le nei i le whai unga le kapeneta ua wha muta ina uma ia ngā yoinga mo le valele tele. A o wha ngā soro ngā duenga le komiti lea o le angafa ma le wha solo muli ina
o le lisi sa whapea ona whai mo le tātou wālele. Ia o te manatu e le i whaingofie ia le taunuunga ua o iai ia le whiriwhiringa a le tātou kapeneta. Ia ai peitai ua silasila ia le tātou mālo i tu uma e au ona silasila iai mataunu uma iai i le whaiunga ua whaia. Ia e pei fo'i ona oto ina atu. O loo vaai lava i auala e mawhai ona whaawa wai ia le whemala ngai o le tātou atunuu. I nisi o vaalele e pei o loo whaatino lava i le taimi le nei. Ai maise i le kampania le Air New Zealand o le Qantas. I ei fo'i le whaamoe o vaalele a le malo fiti, Fiji Airways. Ia manisi lava kampani e ono whelelea i mai e le ngata i le tūlangi i le Pasifika. Ia ai whapea fo'i mō tātou i Samoa o loo maua fo'i o loo ieisia nganga i le kampani lea sa tātou whaiwhai mea whaatasi o le Virgin o loo whaawau ina pea ia le tau aveina o le latou laisene mō le malanga mai i Samoa. Ia o le lona lima o mata upu fia fonga ina ai le tunuu. Ia o le aso ananafi sa whapea o na whataunu ai le whaasafua o le sosoani mo le vaenga o tangata tawhao mai mo mai Samoa. I le 5 miliona tāla lea o loo iai tutonu o le tātou tala o le tupe. Mai sa whapea nā o na tatala ina atu lea fisosoani e tauwala atu i le tātou matanga ruenga po le ofisa o tangata tawhao mai mua mai i lalo le vainga le fionga i le minista. O se tasi o fuafuanga fou ua amata i le nei tala o le tupe o fisosoani e tu ina atu mo whaalapo pitonga a tangata whainga ruenga. Ma o lea foi o loo iai le whaamoemoe e whaasafu atu se fisosoani i le tai 5 afe tāla e fisosoani i whaalapo pitonga nei. Ia ai mai se lava i le whaamaupopoina o lato ofisa e tusai fo'i ma tiute ia ma Mataafa i oi. Ia fo'i whaalapo pitonga tā ua i tutonu o le tunu. Ia o whaalapo pitonga ane i masani e pei ona iai ia le asosia ale au Sailor. Ia o tangata whainga ruenga Samoa o le Samoa Workers Congress. Ia o nisi o le au whainga ruenga le malo i ona i tūtino e pei ona iai le au tausi soifua Samoa Nurses Association. Ia whapea fo'i ma le tātou whaalapo pitonga o tangata whainga ruenga ale malo. Ia e pei ona i mata upu nā, oi o le aso fo'i ananafi, sa whapea nā ona whai eise sauninga e whaeilo ai e se tasi fo'i o poloketi mō le tāpena ina o whale nofo mō tangata o le atunu. Ia lea o taulamua ai le whaalapo pitonga fo'i lea le ADRA. Ia o se fisosoani o lo ngā lurue whatasi ai ia le ADRA ma le Habitat for Humanity in New Zealand. Ia malo whapea nā fo'i ona fisosoani mai ai ia le malo o New Zealand. Ia e tauala mai i le tātou malo. Mai o le tala o le tupe o lea o lo whaangasoro nei. O lo iei se vai ngā tupe 2 miliona tāla e whapea o na whaonga ina i le poloketi i le tāpena ina o nofoanga mo tangata o lo ai mai se e 5 vai ma o lo maua fia maua se fisosoani mo lato wapitanga. Mai o te manatu o se poloketi tā ua tele le nei e le foufoi ua iai fo'i isia tātou poloketi whapenei sa mawhai ona whaatino. Ai mai se fo'i o taimi no ua mai atu nisi o whaalawelawe te tele whaale natura. Ia a olo o mai tau ina pea le mo mia
o le lea itu ainga fisosoani ia mo nisi o le tunuu ia mo le fa'aleleia lava o le nofuanga le ngata i le malupuipuia ia ia fa'atumauina ia le soifua malōlōina ia ona ai oto'otoga pupu'u lenā i le fa'ai'uga o lenei vaiaso ia manuia tele le fa'afogafoga tapuai mai a le tatou atunu'u manuia fa'ai'uga o lenei vaiaso ia ai mai se fo'i ia malōloga i le tatou sauni atu mo le aso sapati le aso sa